Devo tornare a buio e forse non ci vediamo più No, non dico così, Ole Ti dico, io sto bello, guarda che tu sbrindolo Adesso dovrò trovare altri, dico così Ehi, ci che abbiamo già fatto Prima ti andava bene però di fare la porcona Tullio, cosa fare l'aria? Ma cosa ti fa? Mi hai scorsi? Pagale a Monsa Ciao Tullio, come buta? Ti ho trovato in mia vita E poi vi dirò con questi paiazzetti E non ti sono assestati Ero con una babbita Sai buona E se ero con quattro papazze in sua porco Sì, barra, come che mi sono andato su Marte Andate e ritorno Cosa che te ha, ciccio? Come era questa babbita? La era una mura ok La era di spreco Solo che la aveva sai aria Sì, sai aria Ti vuoi dire una che scorsava? Devo dire cosa ti non te ha mai scorsato Mi scorsò forte Siamo via Oh, aspettate Ma qua che ne siete fighetti? Certo, che ne siete tantissimi Che mi siete fuori, ti sa E ne ha detto E così sono ristata Sì Ti piacerà? Mi volevo stare a buio Che avevo anche morrocio ma Tutti in tunnel morto Scendo via Anche tu ti scorsavi? Sì Sì, anche me ci la vuoi inviare Sì? Te conoscevi il sabato C'è mamma mia Chi non lo conosceva? È grande È grande È sabato Ciao Tullio Ho una sorpresa per te Ah sì? Sì Iole Tullio Ma cosa ti fa qua? Pensavo che ti eri tornata a buio E invece mi sia rimasta Ah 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 Solo che mi devo fare con i muri qua Ti sono venuto qua per il mio sfrindo Tullio Ti metto la conna Ti vuoi lustrarmi la panunza Ma cosa ti capi? Cos' Che scrivo a me? Ma cos'è ti gattispo Oh cazzona Ma perché ti mi giochi in giro? Divanti a tutti Ti sembra che l'ori magari Ti vuolessi farlo fuori Perché non ti chiede la moglie che l'ori? Magari fai un'orcia gigante E tu proprio oggi che mi sei venuto E adesso come faccio? Ciao Iole Oh ciao Come sei? Ben grazie Ah mi fa piacere Ascolta Iole Ieri era assai tempo che dovevo parlarti E di coscia? Beh sa quella sera col muri Insomma De come mi sono comportato con ti Insomma voglio dirti che non ero mie Cioè sappi Insomma voglio dirti che ero mie Ma non ero mie E che E che Ah Iole Non ho una certa fama E devo Ma quindi mi miscio con Drago Che non gli urta le scorrese Eccolo E ti sa che orchestrina Che sta insieme Ti ti sei geloso? Geloso? Ti Iole Non farmi ridere E allora scorrese anche tini tanto E Temo E potesse anche venuto proprio oggi Ma lo che piace scorrese Che c'è Puh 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 Puh